Yang punya mesin cuci, sepertinya wajib deh bersihin saluran ini. Nggak ngira, kalau isinya bakal segini banyak, dari kaos kaki kuncir rambut uang koin. Apalagi baut banyaknya bukan main, wajar namanya juga teknisi. Usia 3 tahun, semenjak beli, belum pernah dibersihin. Hayo, jangan nunggu rusak baru panggil teknisi, yang biayanya gak murah. Alhamdulillah tidak ada yang rusak. Hanya perlu dibersihkan saja. Ada uang 20.000. Sampai sudah luntur warnanya.